Sanak sadonyo, baa kaba? Alhamdulillah sehat kan? Oke, kalau sakik pai barubek, kalau sehat, ah, jan cari panyakik. Kini ko panyakik banyak ko mah. Macam-macam se panyakik nan ka tibo. Kalau nasib akan ka maritu juo tu nyo. Balailah. Ado tadi beberapa pertanyaan, patang-patang ko ado juo kan. Da Min baa bisa suaro maritu, Da Min khas gitu suaro Da Min, bisa lo banyak suaro ditirukan gitu. Pertamo mah Da Min tu tingga di kampuang. Iduik marasai, acok kanai berang. Kalau Da Min tingga di kota mah, anak mami Da Min pasti ngecek Da Min, lo, lo, guo, guo gitu kan. Dulu se pitih se payah gitu kan, balanjo se, bukan marasai lah iduik dulu gitu kan. Nah, tu mangko khas. Tu Da Min dulu acok lo minum minyak tanah kan, tu jadi pitah suaro ko agak ado baa-baa je nyo gitu kan. Jadi kalau kalian pengen suaro model Da Min lo, rajin-rajin se minum minyak tanah, bisa bamacam-macam suaro dibuek dari tu mah. Tapi jan dipicayo bana gitu. Iyolah, itu sajo. Oke.